So, Merry Christmas and Happy New Year, all Alba-Fans, you know, I love you. To all the Alba-Fans from Berlin, Germany and around the world. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from another great city of Polkia. All the best. Hey, what's going on everybody? Merry Christmas. I wanted to say that we're all thankful from the Alba-Family over your guys' support and stuff. It's been a pretty good season so far and we're looking forward to more. So, Merry Christmas, Happy Holidays. Merry Christmas and Happy New Year to everybody, especially to all Alba-Fans. Frohe Weihnachten und neues Jahr für alle Alba-Fans. Dein Vater Madic. Ich wollte kurz die Gelegenheit nutzen, allen frohes Weihnachtsfest zu wünschen und eine schöne Zeit mit ihrer Familie und dass Leute, die man vielleicht länger nicht gesehen hat, nochmal nutzen kann die Zeit, um alle zusammenzubringen und mit der Familie Zeit zu genießen oder mit Freunden vor Weihnachten. Liebe Alba-Familie, schöne Weihnachten wünsche ich euch und nur das Beste fürs Neue. Bis bald. Allen Basketballfans in der Halle und zu Hause wünsche ich frohe, erholsame und vor allem gesunde Weihnachten. Merry Christmas for everybody, especially for our fans. They are very important for us because it helps the team to have a good concentration. But now is the moment to wish you Merry Christmas a very good New Year. Feliz Navidad a todos. flagge-fehl! Untertitelung des ZDF, 2020